Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын бүгүн хубуота сарсыарда көрөөрөҕүт. Ол курдуктан бу курдук Үөрэ-көтө хаалыахха субботтааҕы сарсыардабытын биһиги саҕалыыбыт. Онтон бүгүн аан дойдуга амарах санааланыы күнэ. Онтон этэргэр амарах санаалаах дьон били күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас диэн мээнэ аатырбата. Оттон саха дьоно барыта даҕаны мээнэхпар амарах, аһыныгас санаалаахтар. Оттон хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһигиттэн туора саҥа сыаллары соруктары туруорабыт. Оннуттан бу күн биһиги бу нэдиэлэҕэ туруоруммуттан хайаан даҕаны итиһэр үгэстээхпит. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн биһиги эрдэ бииргэ хаҕалааҥҥыт, кыайыылаах-хотуулаах буолуҥ диибит. Олох араадьыйа курдук хаҥаран кэбистиҥ дьэ ол истэрэ турар киһи олох истэрэ турар эйигин быһа түһэн кэйэн саҥарбатым. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит бу кэлэр нэдиэлэҕэ итиэннэ бу өрөбүллэргэ дьэ халлаан туруга хайдах буолар эбитий биһиги билгэһиппит тускул кэпсиирин истиэххэ. Табыллаах телевизоры көрөөччүлэр. Сэтинньи 21 күнүгэр Михайлов таҥара күн халлааммыт былыттаах сылаас этэ. Онон ахсынньы ый 4 күнүгэр дылы халлааммыт улаханнык тымныйда. Билигин сэтинньи 28 күнүттэн ахсынньы 3 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус бул. Халлааммыт сөбүгэр соҕус сылаас, уруккуга тиҥнээтэххэ, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 33-34 градус, күнүскүтүн 30-31 градус буола турар. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги эмиэ былыт кэлиитинэн сибээстээн күн түүҥҥү өттүгэр 29-27, күнүһүн 22-20 градус буолуоҕа. Киин улуустарга Киин улуустарга билигин халлааммыт сөбүгэр турар, урукку ыһылларга холоотоххо сылаас диэтиэххэ сөп. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 33-34 градус, күнүһүн 30-31 градус буола турар. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 29-27 градус буолар, оттон күнүһүн 23-20 градус буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга халлааммыт эмиэ сөбүгэр сылаас турар. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 23-24 градус, онтон Күнүһүн 19-22 градус, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 22-21 градус, күнүһүн 16-17 градус буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга халлааммыт билигин субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 23-24, онтон күнүһүн 19-23 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 22-21 градус тымныы, күнүһүн 16-17 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулуу халуустарга билигин субуота өрөбүл күн түүҥҥэ 47 градус буолуоҕа, онтон күнүһүн 17-18 градус буолуо. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥэ өттүгэр 17-15 градус, күнүһүн 13-12 градус тымныы буолуоҕа. Өймөкөөн Өймөкөөн эмиэ торукка ыллар кэлэннээтэххэ эмиэ сылаас халлаан турар. Билигин уопсайынан республика үрдүнэн барытынан улахан циклон кэлэн, улахан былыт кэлэн турар. Инньэ гынан үгүс улуустарга сылаас. Онон билигин Өймөкөөҥҥө субуота уонна өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 28-33 градус тымныы, күнүһүн 28-33, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 37-36, күнүһүн 36-35 градус буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга халлааммыт эмиэ сылаас. Уопсайынан бу Арктика эҥэр уонна бу хоту улуустарбытыгар барытыгар быйылгы ыһыкка үрдээх улахан уларыйыы буолла. Ол курдук холобура быйыл лаптиктар муоралара олох хойутаан тонно, урут алтынньыга тоҕуруйар буола билигин сэтинньи ыйга тонно. Инньэ гынан ханнык да көрдөрүүлэртэн аһары баран билигин хоту дойдубутугар Арктика кэлэн улахан уларыйыылар кэлэллэр. Ол уларыйыылар сибикилэрэ буолуо билигин Дьааҥы улуустарга түүҥҥү өттүгэр 28 27 градус, күнүһүн 28 31 градус тымныы буолар, онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 26 30 градус буолар, то күнүһүн 23 29 градус тымныы буолар. Индигир Халыма эҥэр улуустарга. Индигир Халыма эҥэр улуустарга эмиэ буоттан ити муорабыт дьайыыта буолуо, манна эмиэ сылаас тураллар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 25 27 градус тымныы, күнүһүн 22 27 градус тымныы буолар, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 25 26 градус тымныы, күнүһүн 25 24 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар эмиэ халлаан өбүгэр турар диэтиэххэ наада. Манна түүҥҥү өттүгэр 20, 21, онтон күнүһүн 19, 18 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 23, 22 градус, күнүһүн 21, 20 градус тымныы буолуоҕа. Алгыс баһа сыаланнын, хамсыгы дьарыйдын, хара дьай халбарыйдын, аан дойду ыраастаннын. Кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын, тус-куу. Күнтэн күн төскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус бул. Халлааммыт туруга хайдах да буолун, ол эрэн эһиги хайаан даҕаны таҥна-хапта сылдьыҥ, бу хамсык кэмҥэ дьэбээҕит доруобуйаҕытын көрүнэн, эрчиллэн, битэмииннэри иһэн, ууну-хаары үчүгэйдик, өйдөөхтүк көрөн иһиҥ диэн ыҥырабыт. Оннук онуттан таһырдьа тахсарга тэриһэ хайаан даҕаны бэйэтин харыстыыр мааскалаах буолаарыҥ. Элбэх киһи тоҕуоруһа сиригэр сылдьарга хайаан да кэтэргит булгуччулаах, онуттан биллэн турар илиигитин харыстыыр бэрчээккилээх. Онуттан тастан киирдэххэ антисептигынан хайаан да туһана сылдьыахха наада. Оттон биһи биэрэбитин салгыбыт оттон бу курдук хасса да эрдэттэн киһи оттон хамсаннаҕына имсэннэҕинэ биирдэ оттон этэһиини уһуктан хаан эргиирэ тупсар, маныаха оттон настроение кытары тупсар диэн этэллэр. Оннук. Ол курдук билигин биһиги коллегабыт Дьулус Иванов бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан билигин аҕыйах разминка көрдөрүм эһиэхэ. Бастакы упражнениебыт төбөбүтүн эргитэбит да. Делаем раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Салгы. Круговые движения плечевого сустава. Делаем раз, два, три, четыре. И назад. Раз, два, три, четыре. Салгы барабыт, блин, маннык гынабыт. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Ноги на ширине плеч трудут. Он делаем круговые движения тазобедренного сустава. И раз, два, три, четыре. Обратно в сторону. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Закончили. Так, салгы баран иһэбит наклон в сторону. Делаем раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Хорошо. Ноги на ширине плеч трудут, наклон вперед и делаем раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Закончили упражнение. Салгы тобукпутуар тиийдибит, да? Делаем круговые движения коленного сустава. Так, ноги чуть-чуть пошире поставили. Делаем раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Билигин өндөйөбүт, атахпыт төбөбүт турабыт максимальный веһа онно аллара түстүбүт. Делаем раз, два, три, четыре. Билигин эһиэхэ приседание көрдөрүм. Там тарҕаммыт уонна ханна баар дьон ханнык баар условия оҥоруохпутун сөп. Ноги на ширине плеч, да? Тилэхпит бэйбит диэки киирэр, атахпыт төбөтө чуть в сторону. Делаем раз, два, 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 раз, два. Куруутун спордунан дьарыктанан чэгиэн чэбдик буолуҥ. Ити курдук хамсанныбыт. Хамсан, эн ото хамсанынан оҥороҕун да хасарды? Оҥорон бабылла, ити курдук хастар да хас биирдии киһи курдук не хамсанан киһи хэрээккэлиэхтээх оччону хадара этин сиилин уһуктан оттон ордук биле бастаан тутуйан туран илииттэн хаҕалахтаахтан диэн этэллэр дии. Онно илиигиттэн хаҕалааҥҥын дьэ аа дьороҥуттан туран бараҥҥын дьэ төбөҕүттэн алара түһүөхтээххин хамсанаҥын. Сөп, онтон сорох дьоҥҥо бириэмэ тиийбэтэ. Онон оттон уһукта охсон, сууна тараан охсон баран таҥнын даҕаны таһырдьа дьиэҕититтэн үлэҕитигэр дылы сатыы сылдьыҥ диэн ыҥырабын. Оннук оттон биэрибитин салгыы тоҕуду элбэх квартиралаах дьиэлэри толору өрөмүөннүүр пуонда нууччалыы быһаччы эттэххэ капремонт фондатыгар бу күннэргэ бу прощенные дни диэни биллэрдэ. Ол курдук иэстээх дьоннор манна төлүүлэригэр билигин дьэ туох да пенята ааҕыллыбакка төлүөхтэрин сөп. Маны таһынан кинилэр. Бу дьоллоох тыһыынча диэн акцияны биллэрбиттэр. Бу акция түмүгэ ахсынньы 10 ахсыс күнүгэр биллиэҕэ диэн иһитиннэрэллэр. Маныаха бу акция туһунан сиһилии бу пуонда сайтыгар киирэҥит билсиэххитин сөп. Онтон бу туһунан биһиги хасыдаҥҥа биэрбитигэр сиһилии билиһиннэрэр Саида Петрова. Ону тэҥэ дьоллоох тыһыынча диэн акция буолар. Ол, ол онно Инстаграм нөҥүө кыттыаххытын сөп. Сэтинньи ыйдааҕы уонна ахсынньы ыйдааҕы төлөбүрү оҥоруохха наада, взноһу төлүөххэ наада. Инстаграм страничкатыгар фонда генигэр киириэххитин наада, лайк туруоруоххутун наада, директка икки доҕоргутун суруйан биэриэххитин наада. Төлөөбүккүт туһунан бигэргэтиллибит чеккытын электроннай почтабытыгар ыытыаххытын наада. Кыайыылааҕы ахсынньы ый 18 күнүгэр биллэриэхпит. Инстаграм нөҥүө прямой эфиргэ буолар. Акцияҕа икки мобильнай телефон анньанар, онон көхтөөхтүк кыттаҥҥыт Саҥа дьылга бэйэҕитигэр бэйэҕит бэлэх оҥоруоххутун сөп. Дьон сыыһа өйдөөн иэстэрин мунньан кэбиһэллэр, усунуос иэһин мунньан кэбиһэллэр, оннук дьоннорго биһи утары бараммыт договор түһэсэбит, кэрчигинэн төлүөххэ сөп үс ыйтан 9 ыйга диэри. Взноһу Сбербанк онлайн нөҥүө төлүөххэ сөп. Холобура, биһиги фонда агент агеннарбытын кытта бииргэ үлэлиибит по приему платежей диэн холобура ханна баҕар төлүөххэ наада диэн буолбатах. Энергосбыт кассаларыгар төлүөххэ сөп, Почта России кассаларыгар төлүөххэ сөп, РКЦ, ЖКХ-ҕа уонна кварплата плюс диэн үчүгэй мобильнай приложение бар. Республикабыт дьиэлэрэ уоттара наһаа аварийнай состояниелаах буоллулар. Ол иһин төлөөтөхпүтүнэ капитальный ремонт оҥоһуллан дьиэҕит чөлүгэр түһүөн сөп. Ити курдук сүрдээх туһалаах уоннаттан эһиги ити акцияҕа кыттаҥҥыт, иэстээх буоллаххытына пеня суох бараҥҥыт төлүүргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн биэрэбитин салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө хасарданан саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр этэбит эһиги хасардааҥы саҥа күн биэри субуотатааҥы таһарытын көрө олороҕут. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэр эһиэхэ барыгытыгар минньигэстик аһаан диэбит, сарсыардааҥы аһылыккыт эһиэхэ барыгытыгар иҥэмтиэлээх буолун уонна умнуллубат үтүө өрөбүллэри баҕарабыт. Биэрэбитин салгыыбыт ол курдук ийэ олоҥхоһут, отоһут Бүлүү куоратын олохтооҕо Каролина Харлампьева дьэ бу хамсык кэмҥэ кини хомуйбут отунан араас чэйдэри көөннөрөн оттон бу доруобуйаҕа туһалаах утахтары оҥорор. Биһиги ааспыт субуотаҕыттан Амма улууһун олохтооҕун көрбүт буоллахпытына, билигин кэлэр сюжетка Бүлүү улууһуттан көрүөҕүм. Кэлиҥҥи кэмҥэ былыт бөҕө ыҕарыйан кэллэ, ыйы-ыйдаан, күнү-күннээн буолар дии бу. Ол иһин эмиэ ити биһиги оҕолорбутугар дьиэҕэ олорор кэмнэригэр алаадьылаан биэрэбит уонна олоҥхону, остуоруйаны, ырыаны оҕолорго ити кэпсии сатыыбыт. Бэйэм туойар ыйым буоламмын дэҥ-дуҥ бу дьиэм иһигэр туойан долгуһаттахпын. Иһин оҕолор истэллэр. Уонна сайыҥҥы кэмҥэ эмтээх оттору үчүгэйдик хомуйабыт. Ыраах баҕайы сылдьаммыт да оҕолорбун барыларын илдьэ бараммын көстөөх сирдэринэн бу дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн Оҕо эрдэхпиттэн ити курдук хомуйа буолбутум онуттан сайыны быһа отонноон, дөлүһүөннээн, күлүкүбэлээн, сугуннаан, хаптаастаан оонньооннор. Итилэри барыларын биир кэмҥэ оргуталаан бараҥын иһэртэххинэ олох үчүгэй оҕо тумууну этэҥҥэ билиммэккэ аһардар. Саха сиригэр саамай аатырар былыр-былыргаттан аатырбыт Оҕонньор ото диэн баар. Күөх маннык бэйэтэ кырабаҕайы бэккилээх. Ол оттору сайыны быһа хомуйабыт. Киһи итин сиинин бу маннык кирииптэргэ, тумууларга ордук күүһүрдэн биэрэр. Иммунитети ол да кини оргуйдаҕына бу маннык өҥнөнөр. Эмп быһыытынан холобур бу оҕолорго иһэрдэҕин бэйэҥ эмиэ иһэҕин. Эмп быһыытынан иһэр буоллахпына биир столовой Луоску оту 200 грамм ууга 10 мүнүүтэ оргутах. Ол оргутан баран икки час сойутаҕын. Ол сойутан бараҥҥын дьэ иилэлээҥҥин күҥҥэ биирдии столовой луоску от уутун аһыаҥ сүүрбэ мүнүүтэннэ сылытан эбэтэр Аһаан бүтэн ба сүүрбэ кэннэ иһиллэр. Манньаҕын хэбилтэҕэ, биэмин хэбилтэҕэ, ити болбукта хэбилтэҕит, дьэдьэн хэбилтэҕит, олор хомуйан хомуйан иһэрдитэтиппит. Бу маннык халлаан уларыйа туруутугар бэринимэҥ, ичигэстик таҥна сылдьыҥ. Уонна дьиэҕит иһигэр олороҥҥут бэйэҕит таптыыр дьарыккытын дьарыктана олороргут ордук үчүгэй. Дьэ, ити курдук биһиги Сахабыт сиригэр үүнэр эмтээх отторун хомуйан, бэйэҕэ доруобуйаҕа туһалаах утахтары оҥостон иһэргэ ыҥырабыт. Отон аһа элбэҕэ бу манна биллэн турар эмтээх буоллаҕына эмиэ кини аһара элбэҕи истэххитинэ эмиэ буортулаах диэн этэллэр. Онон кэмнээн, кээмэйдээн, кырдьык бу билэр дьонтон туоһулаһан, сүбэлэһэн иһиэххэ наада. Оннук, онуттан хас биирдии киһи доруобуйатын доруобуйата бэйэтин итигэр диэн мээнэ этиллибэтэҕэ. Биһи биэрэбитин салгыбыт ол курдук киэҥ Сахабыт сиригэр үгүс талааннаах дьоннор элбэхтэр, ол быстарга өссө биир ураты талааннаахтар коллекционердар буолаллар. Арааһы барытын мунньаллар. Арааһы барытын мунньаллар. Эн мунньаха дьыбытын булуттан. Мин били уон хоккобайдаах манньыттар баалар олору нумизматтар дииллэр дии. Оны били хадары икки туохтан турар этэ били саархай уонна өлү. Ол иһин баана ол оннук таххар монеттара дьэ оло барытын мунньар этим. Аа, наһаа үчүгэй. Онтон мин коллекционер буолбатахпын эрээри, мин бу Арасаабытыккыта баар бытта дии, 2 литрэлээх онтукпун 10 хоккуобайдааҕынан мунньа сылдьабын. Туолара бачча хаалла. Алтуон тыһыынча болардан тука. Билбэппин хас. Болара болар. То биһи биир салгыбыт ол курдук дьэ коллекционердар тустарынан биһиги билигин сиһили билсиэхпит ол курдук Нам улууһун олохтооҕо Афанасий Васильев кэм кэрэһитэ буолар араас малы-халы оскуолардаҕыттан мунньар эбит. Билигин оттон Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Афанасий Ильичкини биһиэхэ бэйэтин коллекциятын билиһиннэрэр. Кэргэним племянницата алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан уруһуйдаан бэлэхтээбитэ. Афанасий Ильич олоҕун усталаах туоратыгар биир дьарыктаах, сэбиэскэй кэм бэлиэлэрин мунньан бу курдук ууран тиһэн иһэр. Оччотооҕу кэм оҕото үөрэнээччи эрдэҕинэ бэриллибит кинигэни олус күндүтүк саныыр. Онтон ыла кыра-кыралаан мунньан, 2013 сылтан коллекционер быһыытынан ыкса үлэлэһэн барбыт. Билигин интернет нөҥүө дойду хайа баҕар түгэҕиттэн наадыйарбын булан ылабын диир. Мин наар үксүн интэриниэти кытта үлэлэһэбин. Онно материал да элбэх, уонна арыы хачылаах улахана син биир булан түһэрсэн син биир ылаҕын. Уонна хаамай үчүгэй диэн баар почтабыт наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Иннинэн төрүт биир да көтүппэккэ кэлэн иһэр. Афанасий Ильич интернетинэн ылбыт бүтэһик сакааһа бу медальон Владимир Ильич Ленин ийэтэ уонна аҕата. Оттон муспут значогун ахсаана 160 буолбут. Хас биирдиилэрин кичэллээхтик уурунар. Ону тэҥэ улуу сирдьиттэр мэтириэттэрэ, ырыа пластинкалара, бюстар, социалистическай куоталаһыы кыттыылаахтарыгар анаммыт знактар, вымпеллар бааллар. Афанасий Ильич бу дьарыгым дьоҥҥо-сэргэҕэ оччотооҕу кэми санатар уонна бу наҕараада туһугар үлэҕэ уостубат дьулуурдаах этибит диэн ахтар. Киэн тутталларым бу буоллаҕа дии. Бу маны ылаарыбыт деп иһи рук түүннэри-күнүстэри сүүрэн-көтөн үлэлээн, о оннук дальник буолбут үһү, оннук быымпел ылбыт үһү, иҥин дэһии бөҕө буолар этибит буоллаҕа дии. Коллекционер өр сыллаах үлэтэ, дьарыга көрөөччү хараҕын үөрдэр, ону тэҥэ бэйэтигэр улахан дуоһуйууну аҕалар. Афанасий Васильев бу курдук историческай чахчылара билигин да кэҥии, тэнийэ тураллар. Дьоҥҥо көрдөрөрбүттэн, дьон интириэһиргиириттэн туохтуубун, удовольствие ылабын. Дьон мээнэ көрбөттөр, хайгыыллар, молодец эбиккин, дьэ маннык өссө кэҥэтэ, маннык туохтуу байыта сырыт, дьон көрөрүгэр наһаа үчүгэй диэннэр туохтууллар, этэллэр. Нюргана Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Өссө төгүрүктүү хастарынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги убататааҕы хастардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онуттан кэлин кэмҥэ дьэ науканан дьарыктанар ыччат үксээтэ. Ол курдук бу күннэргэ олоҥхо күнэ буолан ааспыта. Маныаха дьэ олоҥхону чинчиинэн эмиэ дьарыктаналлар. Ол курдук биһиги эдэр коллегабыт Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетын билин көрүөхпүт. Манна эдэр чинчийээччи Игорь Даниловтын көрүстэ. Саха эдэр ыччата субу кубулҕаттаах үйэҕэ аныгы кэмсиэринэн сайдыыны кытары тэбис-тэҥҥэ иннин диэки эрэллээхтик үктэнэн иһэрэ хайа киһини үөрдүбэт буолуой? Билсэн кэбиһиҥ, Игорь Данилов, эдэр кэскиллээх чинчийээччи, учуонай. Кини Мииринэй оройуонун Сүлдьүкээр нэһилиэгиттэн төрүттээх. Алын кылаастартан араас кэмпириэнсийэлэргэ кыттан, наукаҕа кыра эрдэҕиттэн сыстаҕас эбит. Онтон тохсус кылаас кэнниттэн республиката лицейгэ туттарсан, ааттаах уоллаах учууталлары кытта үлэлэһэн, улахан учууталым Харгылана Гаврильевна Ольсова арыаллаан миигин бу хаха наукатын, хаха филологиятын эйгэтигэр киллэрбитэ. Ол курдук маҥнай утаа гуманитарный чинчийүү үнүстүүтүттэн Айталина Ахметовна Кузьмина, онтон биһиги университеппытыттан Галина Семеновна Попова Ханая курдук халайааччылары кытта тиҥсиһиннэрэн мин дьэ бу олоҥхо киэҥ киэлитигэр киирэммин олоҥхо тылын-өһүн, олоҥхо культурологическай уонна педагогическай өрүттэрин ырыппытым. Билигин Игорь номнуо Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүгэр үһүс кууруска ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьар. Онтон дьэ университекка үөрэнэ киириэхпиттэн литератураҕа холоно түһэн бараммын дьэ бу араас хайысхаҕа саха филологиятыгар бу бастаан фольклорга, литератураҕа үлэлээн көрөн бараммын бүтэһик уһугар Дьэ тылга барыһыбын быһылаах, тыл ордук чугас быһылаах дуу диэммин, билигин бу Нинель Васильевна Малышева диэн эдэр кэскиллээх учуонайы кытта бииргэ бу тыл тула үлэлии сылдьабыт. Хас биирдии устудьуон уонна оскуола оҕото науканнан дьарыктанар кыахтаах, ол кыаҕы туһаныахха эрэ наада, диэн эдэр учуонай тоһоҕолоон бэлиэтиир. Науканан дьарыктанарга биһиги университеппитигэр Наһаа элбэх условия тэриллэр, ол курдук араас кэмпириэнсийэлэр, оҕону көҕүлүүр, ыччаты көҕүлүүр араас стипендиялэр, аан дойду таһымыгар тахсан бэйэни биллэрэр стажировкалар, да, мобильная мобильность диэн, академическая мобильность диэн ити билигин ааттанар, оннук программалар наһаа элбэхтэр, ол иһин хайбаҕар ыччат билигин дьэ кыах баарынан туһанан наукаҕа күүстээхтик үлэлиэн сөп. Науканнан дьарыктанар киһи бары өттүнэн сатабыллаах буолар. Аны туран чинчиллибэккэ турар тиэмэлэр элбэхтэр. Онон наука өссө да киэҥ инникилээх диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп. Науканнан дьарыктаныы үгүс элбэх кыайыыны, саҥа доҕоттору, ситиһиилэри аҕалла диэн Игорь санаатын үллэстэр. Ол эрэн мин тус бэйэбэр бу наука бэйэбин хайыннарар эрэ күүс буолбакка, бу хайа эрэ гынан саха тылыгар, саха литературатыгар тугу эрэ оҥорон, тугу эрэ чинчийэн, тугу эрэ суолталааҕы оҥорон хаалларбыт киһи диэн санаанан оттон биһиги бары үлэлиибит. Онтон ситиһиилээх киһи диэн кимий диэн ыйытыыбытыгар субу курдук хоруйдуур. Онон иһиттэрэ мин мин бу ситиһиилээх киһини ыаллаах киһини ааттыыбын. Киһи чопчу ыаллаах, ол тула үлэлиир уонна ону ситиһэр буоллаҕына, оччоҕуна бу киһи кырдьык ситиһиилээх киһи эбит диэххэ сөп. Кырдьык, ситиһии төрдө кыһамньылаах уонна сыралаах үлэттэн тахсарын умнумуох тустаахпыт. Бу түгэҥҥэ бүгүҥҥү ыалдьыппытын кырдьыктыы ситиһиилээх киһи диэн ааттыахпытын сөп. Эдэр кэскиллээх учуонайга айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибиттэн салгыыбыт. Дьол курдук биһиги бу студиябытыгар бастакы ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук оттон биллэрин курдук Сахабыт сиригэр кыһын саха сириттэн хаҕаланар диэн бэстибээл хайыы-үйэ хаҕаланна. Маныахаттан бу улахан бэстибээл иитинэн «Бриллианты Якутии» диэн муус хаар оҥоһуктар күрэҕэ Дьокуускай куоракка бу ыытылла турар. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куораттааҕы культура уонна духовнай сайдыы салалтатын исписэлииһэ Полина Левина кэпсиэҕэ. Полина үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Чэ бастатан туран барыгытын бу кырыа кыһыммыт кэлбитинэн, итиитик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, уонна бу муус уонна хаар оҥоһуктар күрэхтэрэ уже саҕалана турар. Хэтинньи хүрбэ күнтэн саҕаламмыта. Хүрбэ араас команда бар. Араас Ньурбаттан, Сунтаартан, Намтан бары кытта кэлбиттэрэ. Командаҕа иккилии киһи бар. Дьоттон үгэс быһыытынан ити күрэххэттэн дьэ урут-уруккуттан бэйэлэрин холонон көрөр дьон харса суох кэлэн иһэр буоллахтара. Оттон Хаһыс да төгүлүн кытта дьоннор бааллар дии. Аха, хаһыс да төгүлүн холобур биһи үстэ международный диэн буоллаҕа дии. Белоруссияттан, Монголияттан, Кытайтан араас туох баар саамай күүстээх муус куустара кэлэн биһи сахаларбытын кытта күрэхтэһэллэр этэ. Ону билигин бу пандемиянан сибээстээн республиканскай диэн буолла. Ол эбэтэр биһи араас улуус муннугуттан барытыттан кэлэннэр күүстээх бэйэбит сахабыт командалар киирсэ сылдьаллар. Бастакы күммүт хэтинньи үрбэбиэс күнүгэр площадь Орджоникидзе буолбута. Онно блиц турнир диэн биир күннээх. Холобур, хасыада тоҕустан киэһэ сэттэҕэ ыла бэриллибит мууска командалар бэйэлэрин оҥорон таһаарыахтаахтар. Темабыт лесная сказка диэн. Ону ол лесная сказка Тугу оҥороллорун чаны эһиги хордох куту биэрэҕит. Хуох биһи тематын эрэтэбит. Просто ол ойуур остуоруйата диэн. Аха, ону кинилэр бэйэлэр фантазиялара. Ким макеттаах кэлэр, ким уже уруһуйдаан кэлэр, ол темаҕа темаларын арыйыллыы, отто маннык бэйэлэрэ хайдах көрүүлэринэн оҥорор буоллахтара дьэ. Маны оҥор диэн чопчу эппэппит. Эп, аны хүрбэбиэс чыгылаа бары мустаннар бастакы үллэрэ бу дьон-сэргэ көрүүтүгэр уже тахсыбыта. Уонна этиэхпин баҕарабын бу площадь Орджоникидзе холобур хотуобай туга эрэ аҕалан туруорбакка бэйэтэ дьон илиитинэн оҥорбуттуга куораты киэргэтэр диэхпин баҕарабын скульптуралара эп. Ону дьон олус интириэһиргиир. Уонна Хүрбэ бэһискэ бүтэммит, биһи уже Хүрбалтыстан Булидовый парка көһө сылдьабыт. Онно уже күрэх бара турар. Хүрбалта, Хүрбэһэттэ, Хүрбэҕис чыһылларга Ледовай паркаҕа муус күрэҕэ бара турар. Онтон сүрбэ 9 30 чыһылаах хаар күрэҕэ диэн туспа. Ол же командалар көһөччү. Олорто хаар күрэҕэ хастыҥаттан хаҕаланар эбит хайыы. Хайыы үйэ хаҕаланар, билин олох тыҥааһыннаах киистилэр бара тураллар. Туохтарга биһин хачый бу кубок бэлэмнээтим. Кыйылаах кубога. Маны картык баһатардан кэпсиэҕим. Бу аллараа көрөрбүт курдук муус туохтар оҥоһуктара ким хайдах көрүүтүнэн муус скульптуралар диэн. Уонна бу үөһэ бу үс туохтаах холобур тымныы оҕуспут символа. Иккиһинэн бу кыһын саха сириттэн саҕаланар диэн эмблемата уонна үсүһүнэн эһиил оҕус сыла диэ. Ол иһин маны бу кубогы ылбыт киһи эһиил олох уһулуччу кини сыла буолар диэммит бу кубогы барыларылар кэтэһэҕэ сылдьаллар. Онтон бу дьэ үлэлэри ким уонна хайдах аналлар? Жюрибит буоллаҕына бэйэбит сахабыт дьонноро Егор Егорович Степанов диэн аан дойду конкурсугар бардыар Кубок Канадын Гран-прин ылбыт бу саха сирин хаамый биллиилээх скульпторбут буолар. Кини председатель жюри. Андреев Алексей Васильевич диэн союз художников уонна Чачасов Николай Никитич диэн скульптор. Ону кинилэр аан бастаан темата төһөрүллүбүтүн көрөллөр, оригинальнаһын көрөллөр уонна кинилэр этэргэ ылы биһи курдук боростой, холор мин боростой киһи хараҕынан көрөр буоллаҕым дьэ. Наһаа үчүгэй таба диэбит кинилэр оннук көрбөттөр. Кинилэр мастерство резьбы хайдах маннык техникатын ең бартын уһулуччу көрөллөр. Кинилэр харахтара улахатын. Онна тоһоҕолоон этиэм этэ бу муус кыттааччылара туохтан да куттаммат бэйэлэр туспай гэлээх дьоннор. Холобур минус чордан биэс буоллун, тымныыттан туох даҕаны аһасыдааҥыттан киэһээҥҥэ ылы ынырык күүстээх санаалаахтар, бэйэлэрэ наһаа үчүгэй фантазиялаахтар уонна илиилэригэр олох уус дьон буоллахтара дьэ. Эп ону бу бэйэлэр туспа эйгэлээх дьон кэлэн күрэхтээх сылдьаллара уонна кинилэр бу хаар уонна муус оҥоһуктарын скульптуралара биһи куораппытын кэргэттэрин олус диэн үөрэбит. Бу кулун тутар отто хүрбэ биир сылга кулун тутарга турар буоллаҕа дьэ ириэриэр дылы. Эп оны тэрийээччилэринэн буолар Дьокуускай куорат дьаһалтата уонна Ледовый парк Северное сияние. Дьэ уонна Полината бол мэтээллэри кыттара хаалбыккын биир мэтээлэ биһиэхэ чугаһатан көрдөрөр этило. Хаатар тутан көрө. Хаатар тутан көрүөхпүт бу Бу мэдээллэрбит боростой мээнэ төгүрүк спортивнай буолбакка эмиэ муус оҥоһук курдук. Уонна манна открытый городской конкурс ледовых снежных скульптур диэн. Эн бассар мэтээли биэрдэ ровно. Бу аны шабаты бу аһаҕас куорат Дьокуускай куорат күрэҕэ муус уонна хаара оҥоһуктарга диэн бриллиант Якутия хоруктаах уонна шабат бу бастакы икки үһүстэн ол миэстэлэрин арахсаннар бу маннык дьэ барыта көстөр. Оннооҕор бэрдэтэр бу лентата кытары бу олох хоругу бичигэ барыта сылдьар эбит. Миэстэтин барыта ыйыллар. Онон дьэ бу хастыҥаттан хаар күрэҕэ хааланар дии онон дьэ муус оҥоһуктара эһиги билигин хайы-үйэ Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Орджоникидзе болуоссатыгар тиийэн дьэ көрүөххэ сөп. Маастардар үлэлэрин эмиэ көрүөххэ сөп. Дьэ үлэлии хамнаһы дьэр буолуохтаахтар. Полина бүгүн хасыт биһиэхэ ыччатаабыкар эйиэхэ махтал. Үлэҕэ ситиилэр онон бу күрэх үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар онон бу кинилэр оҥоһуктара дьон-сэргэ хараҕын өссө даҕаны өр кэмнэргэ үөрдэ турарыгар баҕарабыт. Ото кыдьык даҕаны бу муус оҥоһуктар маастардарыгар көмөлөһөн халлааммыт даҕаны арый даҕаны хайдах эрэ сылаас турара эмиэ даҕаны үчүгэй курдук. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Онтон дьэ быйыл республикаҕа оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сылын бэлиэтиибит. Бэлиэтэнэр бу тэрээһиннэн бу хайысханнан улахан марафон ыытылла турар. Оннук окуду үгүс улуустарга манна улахан сөптөөх тэрээһиннэр ыытыллар. Холобура бу Уус Алдан улууһугар дьэ бу марафон кубогын үтүө сонуннардаах көрсүбүттэр. Ол туһунан сиһили биһиги коллегаларбыт кэпсиилэр. Оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сылынан педагогическай марафон Кубога Нам улууһуттан Уус Алдаҥҥа сэтинньи 22 күнүгэр кэлбитэ. Улууска барыта оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 30 тэрилтэтэ үлэлиир. Бу нэдиэлэ устата бары араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыталлар. Манан сибээстээн бары тэрилтэ ыыппыт тэрээһиннэрин кэрэһэлиир, быыстапка, үөрэх управлениетын саалатын киэргэтэр. Онон үбүлүөйдээх сылы үгүс ситиһиилэрдээх көрүстүбүт. Малая Академия наук иһинэн талааннаах оҕолор бырайыактарга биһиги оҕо тэрилтэлэрбит эмиэ күүскэ үлэлэһиллэр. Онтон онно Тирэх детсад Найахытааҕы Чэчир оҕо тэрилтэтин методиһа Мария Савична салайыытынан оҕо тэрилтэлэрин методистара Бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференцияҕа ситиһиилээхтик кытыннылар. Бүтүн Россиятааҕы Видеода куонкуруска Кэптэнитээҕи оҕо тэрилтэтэ күүскэ үлэлэһэр. Методист Матрена Матвеева салайыытынан оҕо тэрилтэлэрэ бука бары кыттаннар ситиһиилэннилэр. Биһиги Тулунатааҕы Татыйык уһуйааммыт итиллээччилэрэ быйыл бастакынан ыытыллыбыт биллиилээх композитор Станислав Соломонович Коренблит проегынан бүтүн Россиятааҕы «Веселый день дошкольника» ролик күрэҕэр «Глоток воды» диэн видеоролигынан кыттыбыппыт. Уопсайа 1700 үлэттэн талыллан, үһүс бочуоттаах миэстэни ылары ситистибит. Салгыы Феодосия Васильевна Габышева анал бирииһигэр республикатааҕы көрүүгэ кытта сылдьабыт. Биһиги ролик каналбытын YouTube каналга көрүн, лайктан. Ону сэргэ Өнөрдөөҕү Тугутчаан оҕо саадын коллектива оҕону кыратыттан төрүт үгэскэ үөрэтэр муҥха оонньууну оҥорон дьарыктыылларын, үөрэтэллэрин туһунан кэпсээннэр биһирэбили ыллылар. Муҥха хайдах айанныырын билээри биһиги иһиккэ уу кутаммыт, манна оҕолор ойбоннору тэһэннэр, муҥхалары уганнар, бу дьэ таастыгаммыт тимирэн, тоҕуспут үөһэ дагдайан, хайдах балык киирэрин көрөннөр бэйэлэрэ үөрэ-көтө оонньууллар. Улуус биир улахан тэрилтэтэ Мүрүчээнэ оҕо саада 100 үтүө дьыала акциятын биллэрэн үлэлэрин түмүктээтилэр. Онтон английскай тылга эбии үөрэхтээһин педагога Александр Томонов оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин алтыс съеһигэр кытынна. Маны таһынан республика кадрдарын резервэтигэр Саха сирин талааннара диэн куонкурус үһүс түһүмэҕэр ааста. Билигин буоллаҕына бу үһүс түһүмэххэ видеопрезентация билиннэриэхтээх, бэйэбит туспутунан, бэйэбит үлэбитин уонна көрүүбүтүн билиһиннэриэхтээхпит. Онтон төрдүс түһүмэххэ буоллаҕына уопсай кэпсэтии буолар уонна ти уопсай бу түөрт түһүмэхтэринэн ааспыт дьон курска үөрэнэ киирэллэр. Ол курска үөрэнэн, үөрэнэн бараннар бу үлэлэрин үчүгэйдик көмүскээтэхтэринэ грант ылаллар. Кэнчээри ыччаты иитэр-үөрэтэр педагогтарбыт ситиһиилэр манан эрэ түмүктэммэт. Бу үгүс кыайыы-хотуу үлэ таһаарыылаах буоларыгар сирдиир. Онтон педагогическай марафон кубога мантан салгыы сэтинньи 28 күнүгэр Чурапчы улууһугар айанныаҕа. Оттон дьэ биһиги хас биирдии киһи өттүн күҥҥэ бэйэтэ ситиһиилээх буоларыгар эрдэттэн бэрт кичэллээхтик былаанныахтаах. Хайдах сөпкө былаанныыгын даҕаны оччонон түнүгүһү ситиһэҕин диэн этэллэр. Ол аата хобурен былаан оҥордоххуна, ханна даҕаны халбарыйбаккаҕын, дьоллор былааҥына баран истэххин биллэн турар эйигин итиһиигэ тиэрдэр былаач. Оннук күнүҥ эрэ буолбакка, нэдиэлэҥ, нэдиэлэҥ эрэ буолбакка, ыйыҥ, ыйыҥ эрэ буолбакка, бүтүннүү сылыҥ барыта былааннаммыт буоллаҕына ситиһиилээхтик ааһар. Дьэ, хайдах былааннаныахха сөбүн эһиэхэ билигин Карина Семенова бэлэмнээбит сюжеттэр көрүөҕүм. Күҥҥүн саҕалыаҥ иннинэ чуумпуран олорон үүнэр күҥҥэ сүрүн сыалгын туруорунаҕын. Өскөтүн эн үлэһит киһи буоллаххына, күҥҥүн үс аҥы аҥаардыыгын. Бастакы столбикка бириэмэлээх дьыалалар, ол эбэтэр үлэ, дьарык буолуон сөп. Иккискэ чопчу бириэмэтэ суох дьыалалар киирэллэр, онтон үһүскэ тугу эрэ санатыы, телефоҥҥа үлэ, онтон да атын дьыалалар киириэхтэрин сөп. Киһиэхэ күн аайы сөптөөх сэниэ, кыах бэриллэр. Өскөтүн киһи күннээҕи былаанын бэлиэтэммэт өйүгэр тутар буоллаҕына, бүгүн тугу гыныахтаах этибиний диэн толкуйдууругар баранар. Мэйиитэ умнубатах эрэ киһи диэн үлэни толорор. Бу түмүгэр киэһэлик киһи сэниэтэ эстэр, атын дьыалаҕа күүһэ-уоҕа тиийбэт, сылайар. Онон болҕомтоҕутун сүүс аҥы ыыппакка, чопчу былааннаабыт дьыалаҕытынан сирдэттэххэ, бэриллибит сэниэ өссө атын дьыаланы ситиһэргэ ордор. Ол түмүгэр сөбүлүүр дьарыккынан үлүһүйүөххүн сөп, атын баҕа санааларгын олоххо киллэрэн саҕалыаххын сөп буолар. Өскөтүн күҥҥүт булаан хоту барбат буоллаҕына, манна эһиги санааҕытын түһэриэ уохтааххыт. Билэн туран бу маннык күннэр, түгэннэр иһин биир баар буолаллар. Онон бириэмэҕитин, күҥҥүтүн халтайга атаарбат гына эһиэхэ саппаас дьыллардаах испииһэк баар буолуохтаах. Бу испииһэккэ уруккуттан оҥоро сатыыр гынан баран өтөрүнэн олоххо киирбэт дьыаларгытын суруйуоххутун сөп. Холобура, доруобуйаны көрдөрүнүү, ханнык битэмиин сөп түбэһэрин билии, нолуогубайга сайабылыанньа суруйуу, автошколаҕа суруйтарыы буолуон сөп. Биир эмитэ дьыала кыаллымаары гыннаҕына тута бу испииһэкпитин арыйа баттыыбыт уонна толорон саҕалыыбыт. Дьон элбэх дьыалалаах, үгүс үлэлээх эрэ киһи былаанныыр дии саныыр, бу сыыһа өйдөбүл буолар. Хас биирдии киһи сааһыттан, үлэтиттэн, условиятыттан тутулуга суох сыалын-соругун ситиһиэн, бэйэтэ дьулуһар олоҕунан олоруон баҕарар. Маны барытын ситиһэргэ былаан көмөлөһөр. Бүгүҥҥүттэн кыралаан күммүтүн былааннаан саҕалыахха. Карина Семенова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Алын ити курдук хас биирдии киһи былаанныырыгар тэн бэйэҥ эмиэ эн былаанныырга мин көрөөччүбүн диэ. Отол былааҥҥар арай эйиэхэ туох баар дуу? Эбии туора талааҥҥын сайыннары? Талааммын сайыннары. Мин саамай туолбатах баҕа санаам диэбит курдук да бу ол иһин арааһа субуотаайы ырыһыттарын ырыппыла наһааллыахпын баҕарабын. Ити баар дьоттон хас үгүс да киһи тыллыан баҕарара буолуо маныхаттан дьэ хайдах ыллыырга үөрэнэбитий утуна биһи коллегабыт Аскалон Семенов дьэ тустаах сүбэлэри иһиттэ онон билигин бүгүн астыда эһиэхэ дьэ ыллыан баҕалаах дьоҥҥо эйиэхэ анаан эмиэ бу сюжеппут туһалаах буолуоҕа. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги Күөрчэх сүбэлэр рубриканы көрөҕүт. Ырыа олох аргыһа, дууһаны уоскутар, сүрэҕи сылаанньытар, инникигэ сирдиир сүдү күүстээх. Хас биирдии киһи сөпкө уонна кырыһыбайдык ыллыан баҕарар. Ол баҕа санааны ситиһэргэ, биллэн турар, элбэх үлэ, үчүгэй үөрэх ирдэниллэр. Саамай сүрүнэ бу сөпкө ыллааһын буолар. Дьэ хайдах гынан сөпкө ыллыы үөрэнэбит? Ырыаһыкка биэс сүбэ, сибилиҥин билиэхпит. Сардаана Бочкарева, талааннаах ырыаһыт, Гагарин аатынан култуура уонна аныгы ускуустуба киинин хормейстера. Сардаана үтүө күнүнэн бастатан туран эйиэхэ улахан махтал буоллун, биһиэхэ сөбүлэҥҥин биллэрбиккэр. Уонна дьэ кэпсэтиибитигэр киириэххэ. Биһиги көрөөччүлэрбит ортолоругар ыллыан баҕалаахтар, үгүс буолуохтаахтар, ону сэрэйэбин. Уонна дьэ бу биэс сүбэбитигэр киириэххэ. Сөпкө ыллыырга хайдах быраабылалар наадаларый? Бастатан туран системный дьарык. Системный дьарыктан хим бир голосовой аппараппыт ол уже быччыҥ буллаҕа холобура спортсмен киһи атаҕын бу эччийэн, илиитин хаанын этин-сиинин дьарыктаан продуктивнай буолара онтон тутулуктаах. Онтон бу голосовой аппарааппытын биһиги холобура нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктаатахпытына хаамай табыгастаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, ол иннинэ буолбут үөрэппит навыктарын голосовой аппарааппыт умна илигинэ салгыы барыахпытын наада. Сөп. Онтон иккис быраабыла. Барытын тутатына баһылыы сатааман диэхпин баҕарабын. Тоҕо этэр, хим бир от простого к сложному диэн принцип буолуохтаах. Барыта кыраттан аҕалынар. Барыта кыраттан аҕалынар. Ол курдук хим бир базаны үөрэтэн баран алгыы били ыарахан оҕус техникалары үөрэтиэххэ сөп. Үһүс быраабыла тулуурдаах болуу. Үчүгэй үөрэх хим бир элбэх бириэмэни ирдиир. Ол курдук тулуйан, тэһийэн, бырахпаккаҕыт салгыы дьарыктанан иһин. Төрдүс быраабыла дисциплина. Киһи иһин бир киһи особенно ырыаһыт бу голосовой связкабыт үчүгдүк сынньанарын туһугар, үчүгдүк утуйуохтаах, холобура уонна туран баран холобура хассардааҥҥа выступление болар буллаҕына обязательно голосовой связка уһуктарыгар икки час наада. Үчүгдүк аһаан, үчүгдүк утуйун, стресстааман. Дьэ, оны бүтэһик быраабыла. Сайдан иһин билиҥҥи үйэҕэ баҕастан YouTube каналлар элбэхтэр, Инстаграмҥа көрүөххэ сөп, ханна эрэ сайтарга көрүөххэ сөп, элбэх баҕайы саҥа техника баар. Онон ону көрөҥҥүт, үөрэнэҥҥит сайдан иһин. Сардаана, эйиэхэ улахан махтал буоллун, айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, бу этиллибит сүбэлэр эһиги олоххутугар көмө-тирэх буолуохтара диэн бигэ эрэнэбит. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын баргытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэрт табыллыылаах күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Дьэ курдук айылҕаттан бэриллибит талааннаах ырыаһыттары мин наам сыра истэбин, онон биһиэхэ Сахабыт сиригэр баар бары ырыаһыттары сөбүлээн истэбин, онон тэҥҥэ кинилэри кытары ким да истибэтигэр ыллаһабын. Оннук. Отуону көрөөччүбүтэ саната этибит, кэлэр бэринжэниттэн хэтинньи 33 күнүттэн саха телевидениетыгар Олох диэн олох саҥа сериалбыт сүрэхтэниэҕэ киһи аҕыс 55 мүнүүтэттэн көтүппэккэ көрөөрүҥ. Бу сериалбыт режиссера Лена Эверстова, сценарийа Дана Сартунан бу сериалбытын көрөгүтүр эһиги барыгытын ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй сериал буолуо диэн саныыбын, онон хайаан даҕаны кэтэһэн көрөөрүҥ. Онтон билигин бэрт кылгас тохтобулга барабыт ол кэнтэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассыардааҥҥа саҥа күн биэри сахалыы таһаарыттан субуота хассырды көрө олороҕут. Отуона хас субуотаҕа буоларын курдук биһиги ыллаан туойан аһааччыбыт, онтон бүгүн биһиги эстрада судаарыстыбаннай театрын саҥа артыыскатын кытары бүгүн хастады билсиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Людмила Грязнухина Люси диэн бэйэтинтэн ааттыыр үтүө хассарданан. Үтүө хассарданан. Бүгүнтэн Люси биһиэхэ бэйэтин аан бастаан сүрэхтии кэрэ таарыйа кини биһиэхэттэн бэлэхтээх кэлэн олорор курдук биһи көрөөччүбүтэринэн кини күһүҥҥү джаз диэн сабыс саҥа клиби бүгүн хастада дьэ саха телевидениетыгар көрүөхпүт. Дьэрэ Люси диэбиттүү, Люда диэбиттүү ким диэбит? Люси диэн. Люси. Дьэрэ Люситтэн быйылгыттан үлэҕэ киирдим театрга былырыын. Быйыл саҥа киирдим аха. Былырыын по договору үлэлии сылдьыбытым параллельно үөрэнэбин уонна параллельно үлэлиир этим. По договору онтон дипломмун туттаран баран кэлээр диэбиттэрэ. Ол курдук дипломмун этэҥҥэ туттаран бараммын үлэҕэ киирдим. Баҕалаах үлэбэр. Ата көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны оттон билигин дьэ хантан төрүттээх, хантан кэлбит кыыс эбитий диэннэр кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Мин Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн сылдьабын. Грязнухиннар диэн ыаллар улахан кыыстара буолабын. Оскуолабын эмиэ Болугурга бүтэрбитим. Онтон тохсус класс кэнниттэн колледж культуры үөрэнэ киирбитим. Эстрада салаатын бүтэрбитим. Уонна бүтэрэн баран дипломмун ылаат АГИКИга туттарсыбытым. АГИКИга туох артыыс үөрэҕэр актер театра и кино бүтэрбитим. Ото бу дьэ ити хаҥа клипкын өттүн биллэн турар эфиргэ тахтыгына биһигиттэн хайыы көрдүбүт һэ бына эн мана бу ураты джаз хайысханан ырыан толороҕун. Ох, мин Дө бэтэр ити бэйэҥ холонуу быһытынан. Холонуу быһытынан диэххэ мин арааһынайа бары буолуохпун баҕарабын. Мин кылыахтаах тырыаны ыллыахпын баҕарабын, джаз да ыллыахпын сөп. Билигин буллаана диско-поп өттүгэр үлэлии сылдьабын аны. Иккис ырыам диско-поп буолар. Ити джазовай ырыа буллаана полностью джаз буолбатах. Мин киитэрэйдээбитим билигин буллаана сахаларга ити регги диэн жанр наһаа истэр буоллулар дии. Ахан мин өйдөөбүт э токуйдаабытым полностью джаз буллаҕына дьон истиэ хоҕо өйдүө хоҕо диэн иһигэр киириэ хоҕо диэн. Оччо барда буккуйа. Аха, ону мен буллаана молодежка диэн уонна улахан дьоҥҥо диэн бастакы чааһын регги гыммытым. Онтон иккис чааһы джаз диэн. Тоже барыта полностью холбоон регги джаз диэн буолар бу диэ. Ону мин били хайдах буоларын аһатаан ол өйбөр да оҕустарбат этим ээ. Оны ютубка хаһаатаан регги джазтан хайдах буолар эбитий диэн истэн көрүөхпүн баҕарбытым. Ону олох булбатаҕым. Регги джаз диэн ырыа ырыаны ыллаабыт киһи жанр да суох быһыылаах. Булбатаҕым. Чэ буоллун диэн баран регги джаз диэн. Чэ Холбуурга холонну. Сахаларга тем более хоһпо. Если ютубка хоһ буллаҕына. Отойон кулурук таһардыҥ ди. Билигин киэҥ эйгэҕэ тахсыаҕа көрөөччү көрүө, истиэ, радионы истиэхтэрэ. Хайдах ылыныахтара дии саныыгын бэйэҥ? Тугу кэтэһэҕин? Тугу эрэйэҕиний эн бэйэҥ көрөөччүлэртэн? Туох аразы сразу истэригэр табаҕар кимиэхэ эрэ табыа по щелчку кимиэхэ эрэ ыллаҕына постепенно киирэ тоҕо диэтэр атын соҕус хайысха уонна киһи кулгааҕар били киһи кулгааҕа үөрэниэн наада буолла дии Онтон, ну, үчүгэй, үчүгэйдик ылыныа дии саныыбын мин. Холобура, бу Инстаграмҥа тахсыбыта хайдье, Ютубка бастаан тахсыбыта. Онно комментарийдар Биир да хейт суруйбатаҕа хата. Онтон наһаа үөрбүтүм. Хата биир да хейт суруйбата диэн. Аха, барыта үчүгэй баайыта. Ота хэҥээрбдэхтэр онон билин биһи көрөөччүлэр дьэ бу интернетте да хуох хэргэ билин дьэ билин баҕаралар баҕараллар баҕарбаттар дьэ билин күөх экранна билин хас биирдии ыалга бу клибин дьэ киирэн кэлиэҕиттэн бэйэҥ оттон артыыс быһыытынан бэйэҕин биллэрэргэ бастакы ырыа курдук буолар булаа диэһин биттиэҥигэ таһаарарга ону долгуйар булуктааххын биллэн турар. Долгуйан мин олох бу биир мүнүүтэ хаалла, икки мүнүүтэ хаалла диэн мин олох кэтэһэн чаһыбын олох кэтэһэн олорбутум сөп. Дьэ, то наҕас час ровно манык күрбэ чыһыла, ну, 20, 11, 20 диэн һэ датата. Онно чааһа эмиэ аҕыс чаастан диэн киэһэ. Хайдах эрэ хайдах эрэ атын баайыта чыһылата даҕаны чааһа даҕаны алхас да буллубут оннук. Аха. Чачыта тайыха хадэрэ бастакы киэҥэйгэҕэ тахсыгар биир маннык бэлиэ түгэн курдук буолан хаалар эбит. Онтон холобура чаһаҥ үөр аҕабытар диэн бу билигин үлэҕин хаҕалаан эрэҕин. Эн бэйэҕин ырыа толорооччу дуу эбитэр быһыытынан ааҕынаҕын дуу бу билигин эбитэр бэйэҥ эмиэ маннык айарга холунаҕын дуу? Мин айарга саҥа холунан эрэбин. Ити бастакы ырыам буолар бу дии. Мин эрдэ таах толорооччу быһыытынан ырыттаҕым. Ити музыката хоһооно барда бэйэҥ Музыката Бай-Дол студия. Мин чугас доҕорум. Эмиэ иккиэн олорон эрэ үлэлээбиппит. Музыкатын иккиэн олорон эрэ ити саксофон, ити труба барытын бардыгар баар этим мин. Холобура табыллыбатаҕына мин көмөлөһөн биэрэбин. Ити холобура саксофон мелодиятын туохпунан таан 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 мелодиялаан биэрбитим. Оннук буоллун диэн. Вот оннук курдук маннык совместно иккиэн маннык үлэлэһэн. Онтон матыыба аха бэйэм киэнэ тыллара буллаҕына Елизавета Мигалкина Саха сиригэр хаамай биллэр-көстөр поэтесса, биллэр поэтесса. Дьон Люся дьон олох улаханнык долгуйан олорор булуохтаах. Көрөөччүлэрбит даҕаны билигин хаҥар ыһыты кытта билистилэр. Онуттан аммалар билигин дьэ олох өрөөн-чөрөйөн олорор булуохтаахтар. Өссө биир биһиги дойдубуттан эмиэ бу эстрада театрыгар артыыс тахсан эрэр диэн эмиэттэн бараларыгар да долгутуулаах буоллаа дии. Онтон биһигиттэн хаҥа ырыһыта мүһүрэхтиби быһытына биһи эмиэ долгуйабыт. Буоллаа дии. Хас биирдии хаҥа клибит таһаарбытыгар долгуйабыт тоойутахаттан көрөөччү көрөөччү гынан үлэлиир буолахпыт дии. Онон оттон Люся биһиэхэттэн айар үлэҕэр өсөтөн никитин ситиһир баар. Онтон билигин оттон бу театр бу ровно киирбитин кэнтэн хаатар ийэхэ түбэһэн ана хамсык кэм булан хаалла дии. Спектакльлэргэ егин билигин дьэ кытыннаран эрэллэр дуу? Спектакльлэргэ кыттабын. Уйбаан, бүгүн Уйбаанчык прямой трансляцията буолар. Онно саҥа бу хайыбын Уйбаанчык спектакльга хаҥа оонньуубун. Ха, ол иһин... Ким ролун бердилер эйиэхэ? Таня оруола Өлөөсүк туох ойоҕо буолабын. Хайдаҕай оонньуурга? Эйиэхэ чэпчэки буолуо бэйэҥ артыыс этитин Артыыс этиһэрим киһиэхэ. Чэпчэки гына, чэпчэки, чэпчэки дьигинэн, гынан баран били мин коллегаларым эрдэ уже билэллэр буллаҕа дии. Мин буллаҕына, ол иһин түргэн-түргэнник кинилэр хайыыллар эрэ. Ханаталлар эрэ. Ханаталлар эрэ бэйэлэригэр. Эн була хаҥа кэллэҕим. Аа, мин саҥа кэллэҕим дии, ол иһин буккуллабын, хайыыбын, били бакиллар бара тураллар, мин хаалан хаалабын дии, оннук буолар. Аһаа, хаалан хаалабын. Ардыгар ырыам тылын игин, дьэ, ардыгар айабын игин. Аха, ыксаан. Но үчүгэй, үчүгэй. Мин ыарахаппатым. Оннугар буолуохтун Люсеттэн бүгүн ааттаах арда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабы кэрэйиэхэ махтанабыт. Дьону билигин де көрөөччүлүбүтүгэр тэҥҥэ иҥтэр бииргэ долгуйа күһүҥҥү джаз диэн хаҥырыаҕа саҥа клибы билигин биһи көрүөхпүт. Манан биһи астадааҥы биирибитин түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит онтон Михаил этэн аһардыбытын курдук бары даҕаны бу саҥа эстрада театрын артыыһа Люси диэн аатыттан мантыйны элбэхтик истэр буолуохпут. Уон элбэхтэ биһиттэ мантан индиэ студиябытар ылдьыттыр буолабыллаа дии. Суолуҥ тэлилитинэ баһылаах манна. Онуттан күндү көрөөччүлэр манан биһи эфирбитин түмүктүүбүт уонна аныгыскы эфиргэ. Көрсүөххэ диэри билигин эһиэхэ күһүҥҥү джаз. Раз, раз. Ресторан, шампан, күһүҥҥү хараҥа халлан. Эн сылаас илигин унан сиэдэҕин чалбаҕы тумуннаран. Уонна үөрэпит тохтоон эрэ кыыраттан, Бэрдона суохтан кылсаҕаттан тутуллартан Уонна үөрэбит, үөрэбит, үөрэбит кылсаҕаттан тутуллартан Ардаабыт Дьокуускай күһүҥҥү киэһэтэ Ураты эбит чараас эмидиэйитэ Ону ситэммит хамсабыт асфалынан Хобулук төйгөрдугуна уйдаран Уонна үөрэбит туохтан эрэ кыыраттан Бетона суохтан кылсаҕаттан тутуллартан Уонна үөрэбит, үөрэбит, үөрэбит кылсаҕаттан тутуллартан Барыахха бу киэһэ иккиэн кэпсэтэ кэпсэтэ ырааттар ыраат күҥҥү сылаас хараҥа халлаанынан уонна үөрэбит туохтан эрэ кыттаттан бетона суохтан тылсаҕаттан тутулаттан уонна үөрэбит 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 тылсаҕаттан тутулаттан уонна үөрэбит туохтан эрэ кыыраттан бетона суохтан тылсаҕаттан тутулаттан уонна үөрэбит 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 тылсаҕаттан тутулаттан Ресторан, фонтан, шампан Күҥҥэ хараҥа халлаан Эн сылаас илиигин уунан Сиэтэҕин чалбаҕы тумуннаран.